Saib nawb, muaj zeb yaj tus me nyuam nyuj, tus nyuj txaij, tus nyuj txho tso nrau dab tsi, doos tus dub lawm. Tus kav nyuj no nyuam qhuav yog 3 xyoos na, kub ntev tiag tiag. Tso kiag los no ho tso plhuav koj tus ze. Rho koj tus hlua rho lawm. Ntsa qha tus no mas yeej nrau nyob saum tshav nyuam qhuav cab los mas cuaj dau lawm. Nrau xwb os. Tsam nim no xyuas. Koj txhob muab tav koj ces nws ceeb a. Ub si, ub si, nrau xwb os. Yog los quav lawm. Nias xwb, nws nrau, nws nrau, yeej nrau xwb, yeej nrau. Ub si, ub si. Nrau xwb, nrau xwb, zeb tus. Nrau kiag. Tais los. Ntshai lawm, cuaj dau. Tais lawm, tais lawm.